Berbahagia tiap rumah tangga, di mana kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut hadirin. Pak, silakan. Undangan yang kami hormati, kami persilakan untuk bangkit berdiri menyambut tamu kita, kome kita yang datang pada hari ini. Khö ndra ira ina sato moroi ba dome, nahiada ba dakera, meja, tanö, ba gagera mane ujung. Ya, na so luwu moroi ba dome, ya'e nahia meja pertama sebelah kiri, Pak. Na so luwu moroi ba dome, nahia meja pertama sebelah kiri, Pak. Baik, kepada undangan yang kami persilakan untuk duduk kembali. Uwu moroi ba dome, ba dasi sa. Uwu moroi ba dome, dania ba da. Zemai nahaniami, nahanu ba da. Silakan saja diisi di sini. Silakan saja diisi. Iya. Satua moroi ba dome, ya'e nahia foma ba da'e. Na so zokhö ma'uwu si tenga bö'ö ba da'e. Ya'ami nila ya'ami. Iya. Na so, ba na lö ba tola isi, ya, untuk. Ya, diisi, bisa diisi. Bisa lagi. Isi. Moroi ba dome. Na so. Silakan, ya. Ya, bisa. Setengah bö'ö. Ya'ami nila. Silakan diisi belakang. Dengan segala hormat, kami mohon sekali lagi kepada hadirin yang telah hadir pada saat ini untuk bangkit berdiri menyambut kedua mempelai beserta keluarga. Sekali lagi, dengan segala hormat kepada para hadirin, diundang untuk bangkit berdiri menyambut barisan prosesi pengantin beserta keluarga. Disilakan. Yang terhormat kedua mempelai, yang terhormat kedua keluarga besar mempelai, yang terhormat ira satuama, ira sibayama si so ba nahia andre, nifosumange tokoh adat, agama, ba ira ama, ira ina talifusö si no mamondrasi ya'aga ba wa'omuso dödö ba zi ma'ökhö andre. Irege no tola owulo ita wa acara nifalua ma'ökhö andre, i'otarai pemberkatan ba iada'e acara pesta adat. Untuk itu, izinkanlah kepada kami membacakan tertib acara yang akan kita laksanakan pada hari ini. Tertib acara pesta adat, Saudari Marlianti Zebua dan Agus Derman Gea, Kamis, 5 Mei 2022. Rumai pertama, pembukaan. Pertama, pengantar. Kedua, nyanyi dan doa. Ni'olohe-si satuama Bapak Sinenge Ejega. Ketiga, fehede famaehagö. Nifa'ema zatuama Bapak Amasaro Zebua. Keempat, si sambua fehede moroi ba zalawa zohatö. Yang kelima, si sambua fehede moroi ba zalawa dome. Keenam, jeda. Rumai kedua, acara adat. Pertama, fangowai ba fame'afo ira matua ira alawe. Kedua, fame'e bola permata. Tiga, kor dan maena. Empat, ucapan selamat. Pertama, dari Gereja Amin Jemaat Marindal Medan. Kedua, STM Fasara Dödö dan STM Keluarga. Ketiga, undangan. Keempat, moroi ba Nulu Mas Baya. Selanjutnya, fangaetu huhuo. Keenam, fametou ono nihalö. Ketujuh, fehede fosarakö ono nihalö. Kedelapan, fehede fotema'ö ono nihalö. Kesembilan, sinunö fangandrö moroi ba dome. Dan rumai ketiga, penutup ucapan terima kasih. Untuk mempersingkat waktu, kita masuk pada acara rumai pertama, pembukaan pertama, pengantar yang sudah selesai. Sekarang nyanyi dan doa ni'olohe-si zatuama Bapak Sinenge ANJG. Khö zatuama tebe ginötö. Tatohugö fefu lala halöŵö, da tato'ö ita ba danga Lowalangi, manunö ita, Suno Zo'aya Ya'ugö Tödö, böi. Suno Zo'aya Ya'ugö Tödö, böi ayana. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. No owulo ndra'aga ba nahia andre ya'aga iraonomö ira banuamö. Ba wangandrö saohagölö fatolosa fa'omasi Lowalangi. Ba wa'aurima töra-töra ya'aga si dombua banua ma'ökhö andre, samalua oroisamö. Ma'andrö saohagölö iraonoma si darua ni'omasi'öma. No latema wamahowu'ö ba gosalimö, ba iada'e tetohugö fefu lala halöŵö andre, ba wamalua adat si to'ölö ya'aga ono niha. Ma'andrö manö saohagölö wa'omasimö andrö khöma, ba fatua lö matohugö fefu lala halöŵö si no tefa'anö, ba si oföna sibai matou'ö ndra'aga ba danao. Me si lö fa'abölö ba si lö fa'atua-tua ndra'aga, ba wamalua fefu lala halöŵö andre. Andrö madöna-döna ba ma'andrö ya so'ö ba gotaluama. Ba ö'amualagö khöma Gehehamö si sökhi Eheha Ni'amoni'ö. Sangabölö'ö sangatua-tua'ö ya'aga. Ena'ö fefu nifaluama, he pihak zoratö, pihak dome, para undangan, sindruhu-ndruhu fehedema, amuatama, fetaroma, tobali famolakhömi Lowalangi, ba tobali göi fangamusoi'ö dödöma. Fa'abölö gafökha, fa'abölö zogömi-gömi, si no mamasui ya'aga. Asara dödöma ya'aga samati, matimba da'ö ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ohahau sa'ae dödöma Lowalangi. Me no matou'ö ndra'aga ba danao, ba faduhu dödöma wa lö öröi ndra'aga, i'otarai tebörötaigö tefatalu, ba irugi dania te'asibai. Si manö li we'aoma, mafasao li we'aoma andre, ha ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, si no mangorifi ya'aga. Amin. Nifosumange domema sato siai ba ira si tenga bö'ö, ba nifosumange Ibu Pendeta, ba nifosumange göi ba pihak zoratö, ibu, ba talifusöma fefu, para undangan kami semua yang kami cintai. Iada'ö tani ba owulo ita ma'ökhö andre, ya'ia da'ö tou-tou huhuoda me owi ba talanjutgö ba gedung andre. Ta'andrö wa saohagölö khö Lowalangi, ba no ua tefalua lala halöŵö si sambua, ya'ia pemberkatan kudus mege ba gosali. Ba si oföna ta'andrö saohagölö. Ba talanjutgö ba gedung ba da'a, ya'ia ba wamalua adat. Ba fefu dania ba wahalöŵö, ba ena'ö ta'ikuti bersama. Ba ena'ö faoma itolo ita Lowalangi. Ya'ahowu. Fatua lö mafa'ema zi no fe'ini, mawai ita fefu. Salom. Ya'ahowu. Mosilo ndra'aga ba da'a, wosalalini salaŵa zoratö si so ba Maridala andre ba danö Rato. No ara latete ndra'aga salaŵa, tapi lö si keluar SK. Jadi, belum demi SK menyusul. Nifa'emama mewakili salaŵa. Sara. Huhuo andre, huhuo si sökhi. Kedua, huhuo andre no tefabö'ö ba pemberkatan nika mege. Nifalua ia da'a ba pertemuan siang andre, ya'ia da'ö resepsi adat. Tentu sambua banua, sambua bua-bua. Hezo so cabu, ba si töra, nilau dome atau sobatö, ba tafaoma tabologö. Yang kedua, fefu göi ita, ya'ita talifusö, undangan, lala ba urusa, börö me anu'u sökhi andrö nifaluada, ba akha tafalului wamazökhi ia, ena'ö omuso dödöda irugi fabali ta'awai fefu acara satu per satu ofeta selesai. Ya, aoh! Shalom! Andrö saohagölö ginötö, fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, moroi ita fefu ya'ahowu. Ira satuama nifosumange ba moroi ba zobatö, salawa, ba he göi Bapak Ibu undangan, ba ya'aga tome misi lö atoto si no alua ba golayama, hare-hare nomo zobatö. Omuso dödöma mege wehede zalawada moroi ba zobatö, wa fa'owuloda andre, ya'ia da'ö halöŵö Lowalangi. No ihalö halöŵönia amada samaha'ö, ba ya'ita göi sebagai ono niha tafalua khöda resepsi ala kadarnya. Ya'e ndra'aga tome si lö atoto si'ai, Bapak, Ibu, mato'ö ndra'aga ba danami, ba na ndra'aga ba falölöŵa ami, lö hadöi khöma si tobali famabörösa wangera-ngera, ba ya tobali sumange Lowalangi wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre, madefu nama ndra bapa moroi ba zobatö. Ya'ahowu! Dödö me ba nahia wa'alömbana so ndra'aga andre. Si no mangandrö ngai ba zi ma'ökhö andre, ba aya webolo dödö, ya'e zumangeda. Ebaya, falukha sapa da ba zi ma'ökhö andre ba Hatöi lamane ba walöŵa soka. Ba kao ia khönia ia andre lamane iduli wa'abölö dödö. Ba no awö wa'abölö tanö. Ewe iti tobali la zumange andre. Aya, aya, webolo dödö sibai. Sindruhu omuso dödö si so ya'ita ba zi ma'ökhö. Tetapi bisa tidak, mamane, ira akan mufa'aba ira-ira, ba wangaso-aso misi ndra'o apa beraka. Iji tobali lala zumange, ba mamane, khönia ma ae webolo dödö. U'angeragö wa'aurigu nagu. Ido, irogi nomoma, ba mane talifusö. Oh, börö lamane ba khöma. Sedangkan sikhö na falukha ba fa'oba. Betul. Apalagi ya'ita, ya'ita ono niha. Ba tera-tera me banua niha. Oh, ba na lö fatima khömi. Lau, ba ma'owai ami. Lau, awena na mado'ö ba berniafu. Ba hulö zinangea ba gusalawa na lö fatima khömi. Lö fatima khöma, bala. Ba na lö fatima khömi, musigo ita fefu. Ta'osara'ö dödöda, zoföna no so ami tome, no so ami si löwa-löwa, tome sato si no so ami. Börö da'ö ba iwörötaigö khöda gada masaro ba ba. Lau, ya'ami ira tomema, na lö fatima khömi ba ma'owai ami. Ya'ami tome. Ya'ami si möi ba walöwa. Ya'ami uwu. Ya'ami tome. Ya'ami si möi ba walöwa. Tome masala sibai. Ya, ya'ami no so ami. No so ami tome. No so ami si möi ba walöwa. Uwu mele no so ami. No so ami tome. Talifusö no so ami. Uwu göi no so ami. No so ami tome. Uwu le no so ami. Sanga'ai niha le no so ami. No so ami tome. No so ami si möi ba walöwa. Fa'urusa göi le no so ami. No so ami tome. No so ami si möi ba walöwa. Felendrua nono zalawa ba domene le no so ami. No so ami tome. No so ami si möi ba walöwa. No so ami tome. No so ami si möi ba walöwa. Uwu no so ami. Masa dödöda, masa kita talifusö, sobatö, tabenato, tome. Satu banua, ada salawahada, salö bangsa ni, asa dödöda, tabenato, ke domeda. Ba simane da'a, aku salawa. Menana falukha ita ba lamane hede-hededa khöda. Duh. Ba si föföna aku, ba tabe cumange khöda böda tambah. Wow. Sona aku ane, ba na fatimba khömi dania, ba masyarakat khömi. Ba na irugi ba ma'ökhö dania, ba mabolo-bolo dödö. Ba simane salawa. Na fasala-sala dania lima ba ma'ema. Ba he ba mamanötöi nono ndra salawa ma'e. Bologö dödömi khöma. Mane-mane ira satua föna, mana na zalawa, mana na gere, fakaoleni na mumede. Betul. Apa tua lö masyarakat salawa. Pada mangona'ö khöma ua ya'aga, si talifusö, ma ya'aga suara. Ibu, ina, syukur, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ama Saro, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ama Agus, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ama Yanti, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ama Diel, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ama Gawita, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ono alawe, manö ebua, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ulu göi le moroi ba Sogong tabe nafo awö mbago ba domeda. Usi sabötö le tabe nafo awö mbago ba domeda. Sacoa banua le ba Zowato tabe nafo awö mbago ba domeda. Salawa hada sato, salawa fareta tabe nafo awö mbago ba domeda. Sacoa gosali le tabe nafo awö mbago ba domeda. Fefu Zowato sato sila kotole tabe nafo awö mbago ba domeda. Ba dasako pegaknya. Simane salawa. Mane-mane sato. Awui danö meföna. Oya wui fefu gomaya föna. Ba lai khönia Loho, khönia Rahel, Nasi ba Zatua. No toröi mege raya, töma mbola lahina ba he afo si lima endrongo. Ba gomosi haya-haya, ba gomosi bele'e. Andrö ma'andrö khöu, khö ndra tomema dania. Sumange andre nifaema. Ba mibolo-bologö dödömi na lö fadozi ita. Tapi he hadir, leu-leu daruo, ba iharozi-rozi hino, ba ta'osara'ö dödöda wangofuna ya. Na lö fasala ba sara. Lau. Ama Weti, mitema nafo awö mbago. Ama Putrane, mitema nafo awö mbago. Ama Dian le, mitema nafo awö mbago. Ama Chandra le, mitema nafo awö mbago. Ama Agis le, mitema nafo awö mbago. Ama Andi le, mitema nafo awö mbago. Ama Rue le, mitema nafo awö mbago, moroi ba danga Zowato. Salawa Dome sato Sibele, mitema nafo awö mbago. Uhu le, mitema nafo awö mbago. Salawa Hada le, mitema nafo awö mbago. Fadrita le moroi ba Dome le, mitema nafo awö mbago. Sinenge masatua de Keriso moroi ba Dome le, mitema nafo awö mbago. Uhu si sabötö moroi ba Dome le, mitema nafo awö mbago. Dome sato Sibele, mitema nafo awö mbago. Zui wanghugö ba sameafo, basö-basö dödö. Lau, fa'uwusa enafo, ta'osara'ö dödöda, tatema ia. Lau, mamane wangua'ö salawa zobatö, ino mibe'e nafo andre, ba na miŵa'ö langsung nafo andre ba, te sa'ae miŵa'ö irege sa'ae dödöda tomema andre, moroi ba Nias Utara, gira banua di Tehosia. Hiza i, fatua lö ma'ökhö ia, ya mabagi si'öma, ba ma'andrö saohagölö khömi. Ba mibolo-bologö dödömi khöma. Na lö ahori matötöi dödömi ba wasalawa. Ya, ya. Me ya'ita andre, mungkin ha ba da'a fa'ila ita. Andrö ba maböröta ita. Ba Ama Kristiani Gulö le, tatema nafo awö mbago moroi ba Zobatö. Moroi khömi. Fita. Bapa Fita le, tatema nafo awö mbago moroi ba danga Zobatö. Bapa Majidoi le, tatema nafo awö mbago moroi ba danga Zobatö. Ama Ina Suku le, moroi khömi nafo awö mbago. Bapa Malida le, moroi khömi nafo awö Ba fa'ema khöma sara afo ba wemanga, ba fatua lö mabagisi khöma, ba si oföna ma'onaisi ndra inama ndra'ugö Zo'aya. Inagu ina Sugule moroi khöu nafo awö mbago. Inagu ina Sarole moroi khöu nafo awö mbago. Inagu ina Yanti le moroi khöu nafo awö mbago. Inagu ina Wita le moroi khöu nafo awö mbago. Inagu ina Tiwa le moroi khöu nafo awö mbago. Fefu ndra alawe zowatö sato sibai le moroi khömi nafo awö mbago. Lau ba me ma'onaisi ira ina, ma'andrö wa'ebolo dödö na lö ahori fatutu matötöi döi, ba iada'e göi mabagisi khöma nafo andre. Ndra'agu ina Weti le tatema nafo awö mbago si otarai danga zowatö. Uwu börö Danö-tanö le tatema nafo awö mbago si otarai danga zowatö. Ibu ina Putra le tatema nafo awö mbago si otarai danga zowatö. Onoma ina Putri ina Dio le tatema.